Lulu sasazo ngqolwe ndaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park nazo ziphambili. Inyambalala yabantu ithondelene kwi-ofisi zakwa-Eskom namhlanje ileqa umda wokucinywa kweemitha zombane eziphantsi kwenkqubo endala. Isebe lezolimo eMpuma Koloni licwangcise ubambiswano neenkokheli zemveli ukuqubisana nendlala, ukukhuthaza uluntu nokuphuhlisa uthengiso kwezolimo. Molweni emakhaya nakuvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Inkampani enkinkisha umbane i-Eskom ithi yanelisekile indlela elawule ngayo amawakawaka abathengi bayo ukuqala kule veki ephelileyo. Intwenka yabathengi bathondelene kwi-ofisi zeliqumrhu beleqa umda wanamhlanje wokuhlaziya iibhokisi zabo zombane. Uqala ngomso lenkampani iza kunceda abo bangawuthengiyo umbane, abangenazo imeters nabathenga umbane kwiindawo ezingekho mthethweni. uCalvin Dludla ulandele linqaku. Zakwethu estudio sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya leqale limatasa kakhulu ke leli sonto njengoba ke isikhungo esiphehla ugesi kulelizwe Eskom sibemezele ukuthi namhlanje njengoba kuyisonto zingamashumi-24 insuku kulwezi. Isikhungo lesi ke sizonqamula ke usuku lokuthi ke abantu bakwazi ukuthi ke balethe igubhu zabo la ukuze ikwazi ukulungiswa, bathole ezinye abantu ke bathutheleke ngokuningi zakwethu bezozama ukulungisa lokho. Kwagcwala inkumbi zabantu, sike sazizwa igameko ke zokuthi ke kukhona abanye abantu abakeke bawa, omunye wabo ke wagcina eshonile. Kodwa ke isikhungo esiphehla ugesi kulelizwe Eskom uzame ngawo wonke amandla ukuthi ke simelane nomthamo wabantu bukade uze la uzozama ukuthi ke uguqule igubhu zawo kusukela kusasa ke njengoba zingamashumi-25 ke kulwezi umsombuluko. Labo abangawuthenga ugesi ilabo abangenazi igubhu nalabo abathenga ugesi endaweni engafanele kulindeleke ukuthi ke batheleke ngobuningi babo la ukuze bezokwazi ukuthi ke baxoxisane nalesi sikhungo ke esiphehla ugesi ukuze ke bakwazi ukulungisa inkinga zabo. Njengamanje ngaqinisekisa mbukeli wendaba ze-SABC ekhaya ukuthi ke manje abantu bahambile njengoba ubona la emva kwami, ngisho amasango akhiyiwe. Sizwile ukuthi nakwezinye izikhungo ze-Eskom abantu ke sebephelile, kanti ke u-Eskom usebenze ngamandla nangokuyimisela ukuthi ukwazi ukumelana nomthamo wabantu omkhulu kakhulu. Angifuni ukuqamba amanga, bebaningi kakhulu abantu, kodwa ke nezikhulu zaka-Eskom nazo bezikhona zizokwenza isiqiniseko sokuthi ke abantu bayasizakala. Okubonakele ukuthi ke iningi labantu engathi belingazi kahle ukuthi kumele linzeni uma ngabe lifika la ngaphakathi, nanokuthi belingazi kahle ukuthi kumele limephi, ngoba abanye ubuthola ukuthi bala kulayini kodwa uthola ukuthi ngempela akumele babe kulayini. Sike sazizwa ke nezigameko zokuthi kukhona ke amaqola abantu ke abadayisa ugesi ngokungekho emthethweni, kodwa ke okhulumela i-Eskom la esifundazweni eGauteng uAmanda Qithi uqinisekisile ukuthi ke cha lezo zigameko ayizilona iqiniso, wayichitha. Kanti ke nathi ke azange size siyibone siyithimba le ndaba. Ngaqinisekisa ukuthi ke njengoba ama-gate asevaliwe nje nathi sekusithwala imithwalo yethu ke siyahamba, ngoba ke umsebenzi sesuphothulile. Igama lami nguCalvin wakadludla endabeni ze-SABC, ngibika ngiseSoweto eGoli. Umama kaSiyabonga Mnisi obeneminyaka emihlanu uThandeka Ndalinane uthi ukusweleka konyana wakhe kumshiya enhlungwini enganyamezelekiyo. Okuqulathwe kwincwadi ebhalwe ngunina neye yafundwa kwinkonzo yomngcwabo yonyana wakhe neqhutyelwe Diepkloof eSoweto. Lo mfundo obesenza ugrade R kwisikolo samabanga phansi eDumezweni uye wagula emva kokutya ichips azithenge kwisikroxo sasekuhlaleni ngolwesithathu. Usapho lukaSiyabonga lisanxungupheleyo lixelele abazili ngephupha lakhe lokuba ngugqirha. Luphawule nangeminqweno kaSiyabonga yokuthengela umama wakhe nomakhulu wakhe indlu enkulu kunye nemoto. Ootitshala besikolo samabanga phantsi Dumezweni baye baxhasa ibhokisi kaSiyabonga ngelixa iphuma kwikhaya lakhe liseDiepkloof eyokubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela. Amaqela i-ANC ne-SACP aphantsi phezulu nobudlelwane obungaluqilima emva kwentlanganiso ayibambileyo. Umongameli Cyril Ramaphosa nosekela mongameli bakhokele igqiza le-ANC kwintlanganiso ebibanjwe namhlanje Luthuli House eRhawutini. Unobhala jikelele we-SACP uSoli Mapayila nosihlalo wale Manyano uGqirha Blade Nzimande bakhokele igqiza leliqela lamakomanisi. Qela i-ANC ne-SACP athi ayibamba intlanganiso ekudala ilindelekile yawo. Ulawulo lwesixhenxe luzanga norhulumente obambiswano kuphela koko nokuhlukana kwezimvo kubambiswano lwamaqela amathathu. I-SACP oko ithe qolo nokungaboni ngasonye nokubandakanyeka kwe-DA kwisivumelwano samaqela ngelithi i-DA ichasene kwaphela nenkululeko yeli. Kodwa lamaqela amabini anembali xa kungoku acwangcisa ukulungisana ekujonganeni ngezikhondo zamehlo.
We are looking forward to this meeting, looking at those matters where there are areas of disagreement, coming together to robustly engage on those matters. But the idea is to actually fortify and protect the alliance, because it is an alliance really forged in struggle. Kambe ke ANC yavuma ukuba ubudlelwane phakathi kwayo ne-SACP bukhe banamagingxigingxi ukusukela ngonyulo lwalonyaka. Isaleka ngelithi nokuba ukukhabana kwezimvo kukhona, kodwa baqinisekile ukuba lo mhlangano uza kubuyisa ubudlelwane obuliqilima. We are really interested in the success of this meeting and we're confident. Lo gama lamaqela ephansi kophahla olunye i-SACP menqi ekubhaliseni ukungaginyi mathe kwayo nokuba nenxalabo kwayo ngorhulumente obambiswano obandakanya i-DA. When we went to campaign for the ANC in the 2024 May elections, we were critical of the DA. I will give you a few examples. We campaigned for the National Health Insurance. They opposed it. They still oppose it. We don't like that. Ukanti ke emva kwalentlanganiso ye-SACP iza kutandalazisa ngenkomfa yayo ekhethekileyo yajikelele kwinyanga ezayo neza kuhlola kwezinye izinto ubudlelwane bayo ne-ANC yaye iqinisisise ukuzimela kwayo kwisivumelwano samaqela ohlukeneyo. Ngokukhaba nayo nobefudulela isekela lakhe uFloyd Shivambu, inkokheli ye-EFF uJulius Malema ume akagunqi kwelithi zange balahlekiswa ngenyewe wayesakuba ngumongameli welu Jacob Zuma. Okukulandela ukuguquka kaShivambu nobhala jikelele we-MK Party ngoba esakuba ngumongameli. uMalema bethetha kwinkomfa ye-EFF yephondo eGauteng eBenoni namhlanje. Inkokheli ye-EFF ayigunqi ngendima eyadlalwa yi-EFF ekugusulweni kwayisakuba ngumongameli weli uJacob Zuma esihlalweni kulandela iziphumo zophando lwayisakuba ngumkhuseli woluntu uThuli Madonsela ngokuphuculwa komzi kaZuma enkandla KwaZulu-Natal ngezigidigidi zerandi. Okukulandela kuthi gwiji kukaShivambu ngalenyewe. Comrades, we are going to fight corruption during Zuma, even after Zuma. Zuma is corrupt. We will not misled about the corruption of Zuma. Malema bethetha kwinkongolo yephondo yombutho eGauteng ngaphambi kwaleyo kazwelonke ejonge ngamehlo abomvu ngoDisemba neyaziwa ngeNational People's Assembly iNPA ngafinyeziweyo. Lo mbutho ubheka kule nkomfa yonyulo sophisa kukushiywa zinkokheli zawo eziphezulu. Inkokheli yalo mbutho ilumkise amalungu angalahlekiswa. Commissars, infiltration in the EFF did not start when a few high-ranking members resigned from the EFF, but it began when certain individuals began to think of themselves as the custodians of thinking in our movement, and unfortunately, we allowed it. Malema uvakale ehlasela uShivambu ngethuba enyathela kumba wabathunywa ababathumela KwaZulu-Natal phambi konyulo lwangoMeyi kulonyaka. The deployees to KwaZulu-Natal during this period was completely divorced from the situation in KwaZulu-Natal, and this was possibly due to factors such as preoccupation with personal career objectives. iNPA ye-EFF kulindleke inkungelane Nazareth ngoDisemba. Samkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele siyacela ukuba ucofe ulike, ukanti ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithele. Inkampani enkinkisha umbane Eskom ithi yenelisekile indlela elawule ngayo amawakawaka abathengi bayo ukuqala kule veki ephelileyo. Intwenga yabathengi bathontelene kwiofisi zeliqumrhu belequmda wanamhlanje okuhlaziya iibhokisi zabo zombane. Ukuqala ngomso lenkampani iza kunceda abo bangawuthengi umbane abangenazo imeters nabathenga umbane kwiindawo ezingekho mthethweni. Amakhulukhulu abathengi bombane benze umngcelele ngaphandle kweofisi zika-Eskom ePulukwane Limpopo kusukela ngentsasa namhlanje. Bebeleqa umhla wokuvalwa kokuba iimitha zokuthenga umbane zibhaliswa ngokutsha. Abantu abengabhalisi ngokutsha iimitha zombane wabo bazokwazi ukuthenga umbane wakuphela. Abanye bebengabhatali bathe batyabulisa ixa semali esingaphaya kwama-R600 yaye bayalelwe ukuba babhatale ingekapheli le veki.
Amaphaphu aphezulu badandathekile futhi abaqinisekanga ngengomso ababahlali belali zasePolokwane benze umngcelele apha ukusukela ngenjiqukuqa mayelana nensimbi yesihlanu namhlanje bavakalise ukuba oko bethe nkamalala bengafumani incedo de kwabetha insimbi ye10 kusasa. Amaxesha wokusebenza kweofisi zika-Eskom ngokwesiqhelo amiselwe ukuqala ngentsimbi yesi-7 ukuya kuqhina ngeyesine xa lisingisele kunina. Kodwa kwintsuku ezidlulileyo kutshanje le nkampani inabise iyure ngokusebenza de kube intsimbi yesi-9 ebusuku. When we came here in the morning. Security people told us it's Sunday and the offices are closed. We came knowing that today is a closing date, but we were stranded because no one was helping us. We've been standing here in the queue, and as soon as we reached the entrance, they told us that we should come on Monday. Kananjalo abanye abathengi bathyola ngelithi baye bayalelwa ukuba babhadale izixa zemali zoxokomezelelo olungekho mthethweni lombane logama bewuthenga umbane rhoqo. We have been coming here since Thursday last week. They told us to pay 6,000 rand, and we don't understand why, because we have done nothing wrong. Kambe ke uEskom uzikhabile ezizithyolo njengamampunge enabangelithi inkcukacha abanazo ngabathengi zicwale ngokuchanekileyo. Our operating hours are from 7:30 until 4. But since this project we've been working until after 4. So the whole of the week we've been working somewhere. We were knocking off around 9 so that we can be able to assist our customers. Ukanti ke umasipala wasePolokwane uthi bonke abathengi abaphantsi kwalo masipala bafudukele kwinkqubo entsha yombane. Isebe lezolimo eMpuma Koloni licwangcise ubambiswano nenkokheli zemveli ukuqubisana nendlala ukukhuthaza uluntu nokuphuhlisa uthengiso kwezolimo. Abasemagunyeni kwezemveli baza kujongana yaye baxhase uthengiso lweziko lwetapile eliphantsi kobukumkani babathembu. Umphathiswa wezolimo uNonceba Khontsiwe unikezele ngezixhobo zezolimo eBombane Great Palace ngaphandle kwaseMthatha. Ninzi eMpuma Koloni sithwaxwa linxa likakhesekile ungondleki kunye nonqongophala kwamathuba emisebenzi bambi abantwana kumakhaya asokolayo kuba nzima ukuba balale bekile. Imibutho engekho ngaphantsi kwarhulumente ibonakala isolula isandla ingenelele eqinisekiseni ukuba abantwana baya esikolweni balala bekile ingakumbi kwiindawo ezisezilalini. Abantwana abasuka kumakhaya asokolayo apha bafumana ukutya kodwa eli licuntswana nje labantwana nanjengoko kwiindawo ezininzi ezilalini nakwezinye indawo ezidolophini abantwana bekwazi ukuba balale bengatyanga. Urhulumente ngoku ubhexesha iphulo lokusebenzisana neenkokheli zomthonyama oqinisekisa ukuba kusetyenziswa umhlaba ukuvelisa ukutya. Sizisa apha ke le tractor kunye nezixhobo zolimo ngokuwazi ukuba ukumkani yena unenkosi ezimngqongileyo uzawukwazi ubiza abantu nenkosi kuvunyelwana uba kuza kwenziwa ntoni. Ukuvuselela nokwenza ushishino ngezivuno ezisuka emhlabeni ingakumbi ezilalini yenye izinto abafuna ukuqinisekisa ukuba iyenzeka. Injongo zethu kukulima bhunyembezi njengoko besingabantu behleli belima singabantu abakuthanda ulima apha efama and then ke ngoba sinokubethakala ke kwicala lendlela yokusebenza in terms of tractors and implements. Iinkokheli zomthonyama zikholelwa ukuba nje kungatyalwa imali kwezolimo loo nto ingasisombululo ekulusana nendlala ezilalini nanjengoko benethemba lokuba ezolimo ziyaqhubeka kudala amathuba emisebenzi sikwaqinisekisa ngokuba kukho ukutya okwaneleyo ezilalini. Molithi zawuqhubeka lisenza iziseko nalapho amafama asakhasayo kunye nabo bavelisa ukutya bazokwazi ukuba baqokelele bakuhambise kwindawo eyodwa nalapho uzawuthi ugcinwe khona kukwajonga ukuba kuyakwazi na ukungena kwezemarike. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Umphathiswa wezobudlelwane namazwe angaphandle uMnumzana Ronald Lamula uthi uMzantsi Afrika usamkela isigqibo senkundla yehlabathi yolwaphulo-mthetho i-ICC sokukhupha isigunyaziso sokubanjwa senkulumbuso yakwaSirayeli uBenjamin Netanyahu kunye nobengumphathiswa wezokhuselo kwelalizwe Yoav Gallant. Esi sigunyaziso sokubanjwa siquka nokugwintwa kwabe inkokheli yeHamas uMohammed Deif. OkaLamula bethetha nonozakuzaku bamazwe angaphandle kweli loMzantsi Afrika eHazyview eMpumalanga ngobusuku bayizolo.
Umphathiswa wezobudlelwane namazwe ngaphandle uMnumzana Ronald Lamula uthi ukugcina intsebenziswano phakathi kwamazwe kuza kuba likhuba leqiniseni ubudlelwane kuvuleke nangakumbi amathuba oshishino. Umphathiswa ebethetha kunye nonozakuzaku abaphuma kumazwe ohlukeneyo. OkaLamula ukwathe uMzantsi Afrika uyasamkela isigqibo senkundla yehlabathi yolwaphulo-mthetho i-ICC sokukhupha isigunyaziso sokubanjwa kwenkulumbuso yakwaSirayeli uBenjamin Netanyahu kunye nobengumphathiswa wezokhuselo kwelalizwe. As a country, we have welcomed the decision of the ICC. We believe that accountability will eventually happen. It might be taking too long, it may not be taking the pace at which we want it to happen, but the long arm of the law will eventually caught up with the Israeli authorities who are involved in the genocide that is currently unfolding. And we welcome this decision. It's courageous and it is in the interest of justice international and the restoration of the rule of law. Ephawula ngomba welizwe laseMozambique OkaLamula uthe ingqungquthela yakutshanje yengingqi yeSADC ebanjelwe eZimbabwe igqibe kwelokuba kumemelelwe uxolo logama kusalindwe isigqibo malunga nonyulo kwibhunga lomgaqo-siseko laseMozambique. We continue to call for restraint to allow for the Constitutional Council of Mozambique to determine the issue at hand, because they are the most qualified authority to adjudicate on the matter and on the dispute. Ukwakhuthaze izitatanyiso kuba zichitha ixesha zibuke ubuhle beliphondo laseMpumalanga. They are here to interact, engage also with the local MECs, local municipality, and also the people-to-people contact, but also for them to see the beauty of the province of Mpumalanga. Kusenjalo uLamula uthi yonke into imicalanye nanjengoko uMzantsi Afrika uza kuthabatha isihlalo sobongameli kwi-G20 uqala ngomhla wokuqala ngoDisemba. Ngoku masicaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp ngale mpumelelo. Ndombabe kakhulu ngendlela ibethe ngayo ibhaqabula ngayo iSundowns ibonisile uba ayinabunganga le season. Vuyisana nalo kakhulu iqela lamangesi ngophumelela le ndebe ye-Carling Black Label. Hayi mina bengibathatha kancane impela labafana, hayi akubona abafana laba amadoda amadala ngabone kahle izolo ukuthi hayi bayayazi into abayenzayo. Umhle umsebenzi kaClinton, umhle umsebenzi kaLassie. Usebenzile noma kodwa bebhola lakhe elikhulu elinqunqela igoqweni intshatsheni. Ndilothulela umnqwazi iqela logesi iMagesi FC ndithi mayithophe itim ngoba kaloku besingazulala. Ufanele uLassie uzityebela intwana zakhe sisebenzile kwaye bezizinikele. Uvele waqashomba ugesi kwanzima eSouth Africa. Isebenzile kakhulu iMagesi ibingalindelekanga leyana into ize nodumo. Hey hayi le Magesi ize kakubi le. Ize kakubi igila nje noba yintoni nephambi kwayo igila nje ngakumbi eziteam zenkulu zaziwayo. Shinsi kuMagesi FC ngoba isezamele ubuthongo ngabe kuwine iSundowns besifile ngoba vele nje bakhuluma kakhulu. Bengihlale ngibatshela abantu ukuthi iMagesi iyona ezophakamisa le carpet because bengibuka indlela edlala ngayo iMagesi ibidlala kahle kakhulu. Sithi halala Magesi nisebenzile madoda hayi niyafaka ugesi bafana bakithi. Yalala inkomo isengo abafana basePitoli madoda. Sinethulela umnqwazi bafana bamagesi. Nisophule into zakuthi. Ndiyothulela umnqwazi iMagesi. Ndithetha ngendikwena tsamethi. Ngokuqwenga amaqela aziwayo ngamandla kwibhola lomzantsi Afrika. Ndihle ndayibona iMagesi ukuthi ize kakubi ngiyavuyisana nayo. Inhle imnandi kwayinto bakaloku sibone into bana indlovu ibulawa ngumvundi. Hayi iMagesi isebenzile. Sibulele mawethu usibuleka indlebe sinikhumbuze zangomso siza noxa bethu ngesizulu usuku bentsono.